Begréisst iech hei um Freiden zu engem neien Opening vum Set vu Black Bolt a White Flare. Mir man awer dës just Black Bolt op, wëll 1003 op bis erauskomm, eng Tech eng Tech Sticker Collection, déi ëm déi 15 bis 20 Euro geet. Hei hu mer dann eng Kéier de Reuniclus a mat sengen 3 Evolutiounen eng Kéier mat dran. Wou mer eng Kéier och gesi wat dran ass, eng Promokaart, en Tech-Sticker Sheet, 3 Päck an eng Codekaart fir iech. Also e klengen Tech-Sticker Collection, déi awer och en schéinen Artwork garantéiert dobäi huet. Et ass eng Promokaart, déi hëlt ee mat. A mir maachen einfach de Spaass op. 15 bis 20 Euro dat Ganzt. Ass ëmmer fir eng Kéier zwëschenduerch e klengen Opening net all ze schlecht, géif ech emol behaapten. Muss mer emol kucken, um de ganze Spaass hei opzekréien. Se ginn och ëmmer méi schwéier op, soen ech lech ganz éierlech. Déi si gutt zougepecht, datt d'Leit net op d'Idee kommen, fir dat da opzemaachen an aner Päck dran ze maachen. Also Dommheeten, also se wësse scho, wat se do maachen. Dat ass eben hei erëm esou en Dräier-Blister, deen huet een garantéiert een Hit dran. Et huet een 3 Päck, ass den drëtte Pak ass do, wou mer dann awer soen, dat huele mer eng Kéier mat a kënnen eng Kéier op Youtube weisen, ob déi Dräier-Blisteren awer dann eng Zukunft hunn oder net. Hei natierlech, ech mengen, dat do huet keng Zukunft. Fir e kleng Kand eng Freed ze maachen, dass de Kamm mol net ganz riicht dra bliwwen ass, well se dat do maachen, fir dat et schéin ausgesäit. Ech weess, et sinn awer och scho Blistere gehat, wou dann ass d'Plaz ze grof gefall, wou se einfach Päck se dra gemaach hunn, se rausgerutscht sinn. Hei ass dann, wa mer einfach esou géife soen, hei ass dann d'Promokaart, de Reuniclus mat, jo, der ganzer Evolutioun eng Kéier, déi mer um Bild hunn. Ech kucken eng Kéier e bësse méi no, fir iech och ze presentéieren. Dat ass eben eng Dräievolutioun vun der Generatioun 5. Muss ee gären hunn, muss een net gären hunn. Et ass d'Psycho-Rei. Am Pokémon Go hunn ech et bësse gefaangen, mee soss hunn ech éierlech gesot kee Bezuch zu deem schwammege Virus do. Oder ech, et ass sou eng gréng, ech weess net wéi een dat Pokémon soll definéieren. Et ass, ass et den neie Virus deen ënnerwee ass elo fir den Hierscht, ech weess et net, a fir de Wanter. Promokaart fir iech vun engem Dräierblister. Ech huelen un dat dann 3 Kaarten am TCG Live eng Kéier zesumme kritt. Da géif ech soen, aller gudden Dinge sind drei. Mir maachen eng Kéier zesummen dann de Pak hei op. Also rucki zucki, klengen Opening mat 3 Päck, awer dëst fir just 3 mol Black Gold. Am Fong wann ee lo speziell no deem do Set giff sichen, wëll do Kaarten dra sinn déi ee gären zesumme wëll opmaachen, ass dat keng all ze domm. Et geet schwaarz virun mat enger Unlicht Basic Energy, Tranquil, Jubel, Hallo Luc géif ech einfach just soen, Palpitoit, Mini-Pili, Professor Sweesearch, 't ass jo bal eng Sauerei, dat se déi och erëm alleguer dra geknuppt hunn, mee dës Kéier ass eben dann och Professor Juniper eng Kéier just derbäi, well dat an Gen 5 dobäi war. Pokégear 3.0 ass all eng gutt Kaart fir am Competitiven. Reuniclus an der Reverse-Versioun leet ech mol einfach och schéin dobäi, well dat einfach zum zum Set haut passt. Pidoof an der Reverse-Kaart an enken Haxorus an der Holo-Rare-Editioun. Well mer mat, wéi gesot, 3 Päck net all ze vill Hoffnung maachen. Et ass scho e bësse witzeg, dat mer hei hoppla d'Kaarten net zesumme kënne leeën an hei einfach dann och schonn emol eng Kéier den Reuniclus an enger Reverse gezunn. Dat ass mol net rare, déi do, dat ass einfach uncommon, dat een e bëssen jo kann. Sou, zweete leschte Pak oder zweete Pak, och d'Glas hallef voll ass, d'Glas hallef eidel, dat musst Dir decidéieren. Geet eben hei rucki zucki. Mee bon, net all ze schlëmm, mir huelen dat wat mer kréien. Sou, net traureg sinn, den Opening geet nach e bësse virun. Solos, Solo, Solosis, dat heescht och d'Element kënnt och dobäi. Dat ass ee, wann ee Liebhaber vun deem Set wier, hätt mer lo bal alles komplett. Mol kucken, ob mer nach an deem leschte Pak déi zweet Evolutioun kréien. Karablast, Larvesta, Fennel, Krookodile, Beheeyem, Karablas an der Pokéball-Editioun, Lilligant am Reverse an zu gudder Lescht nach eng Kéier Volcarona am Holo. Mir mir erëm eng Pokéball Editioun hei krut. Ech korrigéiere mech, hunn emol net richteg erkannt, lo gesinn ech et emol eréischt. Ech mengen lo gesitt der och, et ass Master Ball Editioun. Houhouhou, dat ass awer méi selten. Déi elo mat wëllt, gi jo heiansdo Leit déi dat ganz Set wëlle kompletéieren, déi kann ech bestëmmt eng Freed maachen an et ze ginn. Sou. De leschte Pak, den drëtte Pak, alleguerte sinn guten Dinge sind drei. Ech lallen eppes am ronderëm, awer et ass fuerchtbar. Mir hunn dann nach eng drëtt oder véiert Promokaart fir iech. An kucken, wat mer elo hei nach kréien. Bladenergie, Dubal, Palpitoad, Venipite, Maractus, Amoonguss, Scolipede, Prism Energy, Pidove am Reverse, Golett am Reverse an eng Kéier e Genesect EX, dee mer nach hei gezunn hunn. Dat heescht awer fir 3 Päck eng EX-Kaart ze zéien ass awer zimlech gutt Resultat. Mee dir mierkt. Mir kënnen, mir brauchen en eng Rare Candy fir dat do ze entwéckelen, well mir hunn eis zweet Entwécklung hei leider net gezunn an 3 Päck. Eng kleng Challenge gewiescht intern bëssen esou äh, fir dann wann ee sou Liebhaber ass. Ech kucken eng Kéier, mir si wierklech net gezu gehat, ne? Ech weess, ech hu se elo verpennt. Äh, ups, nee, do war elo näischt dobäi. Mee soit, 3 Päck, eng garantéiert Promokaart, e bësse fir de Balk zesummegesammelt an esou virun a sou fort. Ech denken, net all ze schlecht. Op dëser Plaz op décke Merci nokucken. Dat war e klengen Opening mat 3 Päck fir Rucki Zucki hei um Freiden. Op dëser Plaz dann décke Merci un eise Partner Reservoir fir dat mer dann dee Produkt erëm krut hunn. An da géif ech soen, mir gesinn eis dann nächste Freiden oder net nächste Freiden, hänkt dovun of wéi elo an der Reiefolg do komm ass. Allez, maat gutt, schéine Weekend gewënscht, bis dann an ciao ciao.